siin on tabamus. Ei ole. Üle peal siin kus. Ei ole, ei ole. Aknest saab kõset tulla. Aknest tulla sinna katusele ka. Ei saa kõset. Ja kui seal oli kuidagi seina tagasi. Võtta on väljas, üks kükitakse taga. Üldiselt välja, kui ma vaatan välja näe. Saad vasta? Ära nii välja mine. Vaata tagant paremal pool seina ära. Üks on siin nurga taga kui kohal. Selle vaata seina, mis sul on, selle taga. Oodake korra. Ma lämme peale kohe. Võtta on sõru või? Ei, ma puhastasin ära. Ei ole võimalik jälgi, vaata, et ta ei liigu kuhu. Ja liigu ma olen. Oota. Ei, ma mõtlen, et see on saanud ja kinni. See on peale. See on saanud. Tere, see on nüüd. Ei, sul on puhas seal. Siit on puhas. Jah, sul on puhas. See on võibolla pritsi mingit krohve. Võiks väljada. Kus te surma sai? See on, mida saan mängida tõlega. See läks välja. Jah, vastasud. Ma ei saa vastaga, ma tõstsin käest kõtti praegu. Kuule, aeg, et ei vaata, ma räägin aeg. Ah? Ah, mis kui tuleb aeg, et ei vaata? Lapsepõlv on siis möödas, kui ema enam ei püüda sinu ees komme, vaid õlut. Ja praegu ma vaikas kohaga tõttu. Üks väljas. Tulge!
oled olnud vist. Au kollased! Jõu, mine ära, sa oled surnud. Ma ei hakka lasku nii lähele. Kus teid see kast on? Ma ei saa, tule vaata meie näid. Kus teil see kast on? Oota.
Torno. Ciao.